أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mukarram Tariq Ahmad Khalil Sahib, Additional Nazir Islah wa Irshad, Noorul Islam Qadian, président de la session, le missionnaire en charge, bann murabbiyan, bann manm lor stage, cher mehman de Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Si mo dir ki zordi, le 30 janvier 2020, kot Lorganizasion Mondial de la Sante, li deklare zordi ki ena enn gran pandemi, ki ena enn gran problem pe vini. O komansman, personn pa ti pe konpran lanpler ki sa ti pou vini. Nou tande ki pou ena enn malad, nou tande dan nouvel ki lwin ena bann problem, li pa tro konsern nou, selman li danzere. Nouvel kontigne vini lelandime, ki sa paret pe koumans fane. Bann dimoun pe koumans malad. Enn semenn apre, nou koumans gagn traka parski li koumans fane. Le 11 mars 2020, fer anons ki enn pandemi mondial pe get nou, ena enn problem, ena enn danze. Aster, li pa zis depi Lasinn oubien bann landrwa ki zame nou tande dan nou lavi. Pandan de zour, parfwa ti ena bann memes, bann joke, kot bann dimoun ti pe met boutey lor zot figir, ti pe koup plastik, ti pe kouver zot figir. Li ti komik o komansman, li ti enn joke, me kan sa finn vinn devan nou laport, nou finn koumans panike. Dan lespas kelke zour, antie lemond finn ferm so laport. Pou sorti andeor nou lakaz, nou landrwa, nou ti pe gagn per. Pourtan, sete enn zafer ki nou pa ti pe kapav tous li, trap li, trouv li. Sete enn viris. Sete enn maladi. Nou ti pe kouver nou figir. Dan lespas kelke zour, kelke semenn ankor, lekonomi finn koumans tonbe. Lasante o nivo mondial, inn redefinir. Ledikasion finn koumans afekte. Lamoralite finn koumans afekte. Bann dimoun ki ti dan lebezwin finn koumans kokin. Bann ki ti ena plis finn koumans ser bann resours. Efektivman, finn ena bann sitiasion ki mo sir, personn parmi nou seki vivan zordi pa fer dwa ki nou retrouv enn sitiasion koumsa. Finn ariv pa plis ki 5 an de sela, sa, seki nou pe rakonte la. Nou ankor rapel ki kantite ti efreyan. 5 an apre zordi, nou get enn tigit online rapidman, oubien nou fer enn tigit resers, nou gete ki ena, ladrog pe fer ravaz dan Moris. Moris, nou nimero 1, nou lider dan bann pei sid-afrikenn dan konsomasion ladrog sintetik. Dan enn mwa, depi 2025 la, dan dernie mwa, dan dernie de mwa, 7.4% parmi nou bann adilt finn konsom ladrog. Pran depi 2021, nonb de bann droge, de bann konsomater ladrog pe res ogmante, pe ale mem. Ek sa pe vinn de pli an pli zenn. 2022 ziska 2023, bann violans domestik finn pran depi 5000, finn ariv a 7000 de bann ka ki finn reporte. Donk, li pe kontigne ogmante, li pe ale mem. 2023 ziska zordi, ena plis ki 8500 maryaz ki pe al dan bann divors par an. Deza maryaz enn zafer ki difisil pou boukou, divors pe res ogmante, pe ale mem. Bann misie ki lao 31 an pe koumans montre aster ki zot marye de pli an pli tar. Nou get enn tipe ankor, dan enn ti popilasion ki nou ena, pa plis ki 1.2, 1.3 milion. Nou ena 1.1 registered social media accounts lor Facebook. Savedir ki ena zis petet 200 000 dimoun ki petet pena enn kont. Donk, lor tousala, so bullying, lindesans, fake news, tou kalite problem, tou kalite danze. Si nou gete, savedir nou ena preske 200 000 zanfan dan Moris, nou ena lao 165 000, seki plis ki 65 an. Donk, anviron 882 000 dimoun dan Moris ki ant 15 a 65 an nou pe koze. Selman nou ena 1.1 milion kont Facebook dan Moris. Nou kapav imazine ki kantite ena bann kont isi. Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis Ayyadahullah Ta'ala bin Nasrihil Aziz, kan li pe fer enn analiz de sa bann sitiasion la, zot pou get dan bann resan This Week with Huzoor, dan bann khutba, dan bann diskour dan jalsa, dan bann diskour resaman, dan bann ijtima de Khuddam, Ansar e Lajna. Huzoor finn fer bann pwin tre kler. Li dir ki zordi, lindesans finn repann kouma zame finn repann dan lemond avan, avek bann mwayin teknolozi. Finn koumans normaliz lindesans. Savedir, si ou pe marse avek ou bone par la, dimoun get ou traver. Si ou abiye bien, ou anormal dan Moris. Si enn madam, li met so hijab, li met so burqa, be li pa kapav al dan diferan plas, sipozeman. Li pa welcome partou. Si enn tifi li met enn burqa zordi, li fer boukou drwa ki li gagn rishta. Parski bann garson osi, kan zot pou avoy rishta, zot pou kalkile, eski sa tifi la travay ouswa non. Kifer? Huzoor dir koumsa, se parski nou ena enn linflians lor media, lor fim, lor sirtou bann fim Bollywood. Nouvo tandans kot toulede paran travay, misie madam travay aster, pa gagn letan pou okip zanfan. Bann zanfan grandi san prezans de zot paran. Mama, papa rantre dan tanto, pena lenerzi, pena letan pou okip zanfan, pou pas letan avek zot ek pou retransmet enn lamour ek enn lafeksion. Dan sa bann lakaz la, bien souvan, mank namaz, parski pena namaz ki pe fer ansam, akoz tou dimoun bizi, e avek nouvo tandans kot ena leson, e avek bann kour adisionel, bann zanfan ankor plis okipe. Dan tou lasam ena enn lekran, ena enn tablet, e kado pou bann zanfan, se donn zot ankor plis akse a bann teknolozi. Ki nou pe atann avek sa kalite sitiasion la pou nou, avek nou bann zanfan ki pe grandi? Shaitan inn fini fer enn promes a Allah Ta'ala. Li dir, "فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم." Li dir a Allah Ta'ala, parski to finn koz mwa pou al dan laperdision, ki mo pou fer? Shaitan dir koumsa, mo pou al lor sa semin ki amenn ver twa. Li dir ki mo pou al lor sa semin, Sirat al-Mustaqim, ki amenn ver twa la. Mo pou asize, mo pou atann. Lor sa semin la, kisa bann dimoun ki marse normalman? Se bann ki anvi al ver Allah Ta'ala. Shaitan dir koumsa, mo pou asize, mo pou atann, ek mo pou al ver zot depi par devan, depi par deryer, dan zot drwat, dan zot gos. Sa latak la, sete enn atak ouver, enn menas ki ti ouver, li pa kasiet sa. Lerla Allah Ta'ala li dir ankor ki selman, to kapav fer konbien zefor to anvi. Li dir Shaitan, to fer zefor ki to anvi. Selman mwa, mo bann banda, to pa pou kapav tous zot. Bann banda ki res dan sa fortres ki proteze par Allah Ta'ala. Kouma Allah Ta'ala li avoy so proteksion? Depi toultan Allah Ta'ala finn anvoy so bann bienneme, li finn anvoy so bann profet, li finn anvoy bann ki vinn avek enn gid, ek seki res avek zot, seki ekout zot, seki swiv zot bann ansegnman, zot toultan res proteze depi Shaitan. Nou finn trouv enn tigit brievman ki sitiasion ena dan lemond, dan Moris. Si nou get mem parmi bann mizilman, ki ena le Khatamun Nabiyyin kom le profet, ki leta de bann mizilman azordi? Yer dan program nou pe koz apropo bann khoutba Jumma. Nou get enn tigit dan bann khoutba ki ena andeor. Sakenn pe fer khoutba, pe maltret so kamarad. Dan lenor, pe fer khoutba, pe atak bann dimoun dan lesid. Seki dan les pe fer khoutba Jumma, pe dir ki bizin get tel parti politik. Donk, bann latak, li vinn personel, li vinn pou bann lintere personel. Pena enn direksion, pena enn proteksion depi Shaitan. Ena bann lager, bann dispit ant bann mizilman. Ek sa, sete deza enn profesi de Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ki pou ena bann difikilte, pou ena bann gran problem dan enn sertenn period, kot sertenn bann dimoun, gramatin, zot pou leve kouma enn momin, kouma enn krwayan. Ek lerla tanto kan zot pe al dormi, zot pou dan enn leta dinkrwayans. Pa ve dir ki sa kantite la, li vinn enn kafir, et cetera sa. Se ki kantite difikilte, danze pe fer fas. Ki gramatin dimoun li leve, so iman bien for, ek mo sir boukou parmi nou, parfwa arive sa. Nou ferm dan nou iman, nou ena enn josh, ariv enn sinp ti zafer, ki li enn manm jamaat oubien enn non-Ahmadi, nou trouv enn zafer, nou gagn nouvel, nou dekouraze. E samem ki bizin fer la? Zame nou ti atann tousala. Donk, ser frer e ser, kouma Allah Taala finn promet ki toultan li pou anvway so bann bienneme. Tou sa bann mizilman la pe rode zordi. Kot le Imam Mehdi? Kot le Mesi promi? Kot sa reformater la? Andeor Lislam, parey, pe atann lanvwaye de Die, le reformater, deziem veni. Donk, tou dimoun pe atann enn kiksoz ki pou vini, oubien enn et. Zot kapav vinn dan diferan fason pe atann, sipa li pou desann lor lesiel, li fizik, li lor enn seval, li pou vini fizikman, sorti dan enn kav, desann lor montagn. Sa se bann diferan krwayans. La Jamaat Ahmadiyya, nou antan ki Ahmadi, nou ena extrememan lasans ki nou form parti dan sa Jamaat ki deza enn fortres. Hazrat Masih Maud, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam, li dir an 1889 ki Allah Taala finn dezir pou fond enn kominote de bann ki fidel, ki li pou montre, li pou manifeste so glwar ek so pouvwar. Li pou fer sa Jamaat la grandi e prospere, e li pou etabli lamour d'Allah, li pou etabli ladrwatir, pirte, lapiete, lape e labonte ant sa bann dimoun la. Pou bizin enn tel group de bann dimoun ki devoue a Allah Taala. Allah Taala pou bizin ranforsi zot avek so Ruhul Qudus, beni zot e pirifie zot. Li pou miltipliye zot boukou mem kouma li finn promet. Sa se promes d'enn anvwaye d'Allah Taala. Li dir ki de milie de bann veridik pou zwenn sa Jamaat la. Allah Taala mem ki pou get sa bann dimoun la e li pou fer sa Jamaat la grandi a tel pwin ki lemond an antie, zot pou gagn sok, zot pou sirpri. Ki sa bann dimoun la pou vini? Sa bann manm de sa kominote la, zot pou vinn enn sours de limier pou lemond an antie. Allah Taala finn promet a bann krwayan ki bann ki fer bann bon travay, ki krwar e ki fer bann amle saleh, bann bon aksion parmi zot, ki li pou fer khilafat parmi zot, li pou fer bann sikseser. Dan nou lepok, Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam finn fond sa Jamaat, finn build, finn mont sa fortres la. E li finn ekrir le liv Kishti-e-Nuh. Finn enimer ladan ki bann kriter ki nou bizin respekte ki pou kapav protez nou kont tou sa bann danze ki existe. Si zis nou dir ki nou, nou enn Ahmadi, mo finn ne Ahmadi, mo papa, mo mama, mo fami, nou Ahmadi depi de zenerasion, ouswa mo finn pran beit tel, tel dat, tel, tel lane, li pa sifi. Dan plizier khutba, Hazrat Khalifatul Masih Al-Khamis, Ayyadahullah Taala bin Nasrihil Aziz, li dir ki zis anonse ki nou enn Ahmadi, li pa sifi. Parey ki zis nou dir ki Jamaat se enn fortres, ena proteksion ladan, li pa sifi. Zis nou dir avek nou labous ki wi, nou krwar ladan, li pa sifi. Pou nou rant dan sa fortres ki pou protez nou e pou protez nou bann zenerasion, fode ki nou rant dan sa fortres la. Parey kouma sa lexanp ki ena dan Koran, kan Hazrat Nuh alayhi salatu wassalam ti aranz so arch, ti aranz so bato, ti dir bann dimoun rant ladan. Bann la dir non, pa gagn okenn traka, lapli la pa pou tous nou. Hazrat Nuh dir rant dan bato la, obeir, swiv seki pe dir zot, ekoute, bouze, pran aksion. Non, pa gagn traka, nou korek. Si lapli vini, mo pou mont lao. Lapli koumans tonbe, zot koumans mont lor montagn. Atann dir, parski nou lor montagn, pa pou ariv nanye. Zame zot finn panse ki pou ariv enn moman kot delo la pou ramas dimoun, tou seki santi zot ek zot proteksion tou. Zis bann ki finn rant dan sa Kishti-e-Nuh la ki ti sape. Dan nou lepok, nou bizin ekout Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam e toultan montre lobeisans. Lobeisans, se pa kan nou kontan ek nou konpran bann zafer ki nou pou obeir, nou pou swiv. Lobeisans, se kan nou tande, nou tann le Khalifa evok lavwa divinn zordi, mem si nou pa konpran tou seki ena, mem si nou pa konpran ek nou pa gagn tou informasion. Nou vinn kouma sa bann sahaba de bann awwalin, kot zot finn gagn instriksion, dir kraz bann boutey, kraz sa bann tono la. Enn parti dir, be pa sir, bizin ekoute, repran informasion. Lezot dir, non, nou tande, kraz partou. Les tou sa bann labwason la koule. Sa, sete lobeisans. Parski zot finn tande ek zot finn obeir exakteman koumsa mem. Se sa lobeisans, se sa linite ki ena dan nou jamaat. Mwa, nou dir, ena extra boukou danze. E enn parmi bann gran danze zordi, se social media. Murabbi Labid finn koz enn tipe lor social media. Kouma nou bizin servi social media dan enn bon fason. Donk zordi, Khalifa Evok regilierman koz lor la, li dir ki ena bann laghw, bann zafer ki venn, bann zafer ki bet, ki initil, perdi letan ladan. Pran enn portab, nou pa kone ki nou pe fer, nek nou scroll, nou expect pou gagn kiksoz ki interesan anba. Hazur dir koumsa, nou perdi boukou, boukou, boukou letan lor la, ek nou trenn nou lespri pou fonksionn dan enn fason ki inapropriye. Hazur finn fer enn seri de bann khoutba, finn konpile kom le liv Social Media, ena enn Guidance for the Youth, finn konpile pou bann dimoun nou lir ki bann instriksion du Khalifa Evok, ek sa nou bizin lir li pou ki nou res proteze bann atak de Dajjal. Hazur dir koumsa pou nou protez noumem, pou nou res dan sa bann kalite de fortres la, fode ki nou res kom enn jamaat ki ini. Nou pa kapav sorti andeor nou fortres ek nou atann ki nou pou res dan enn proteksion. Fortres la, se kwa? Se ki nou touletan obeir, kouma nou fer namaz, nou fer namaz ba jamaat ansam. Kan nou pe donn bann sadka, kan nou pe akonpli nou bann sakrifis finansie, nou fer li avek sa lamour d'Allah. Kan nou pe obeir jamaat, tou bann instriksion ek sirtou seki Khalifa Evok pe dir, nou swiv sami'na wa ata'na. Ek jamaat so bi, seki nou amenn noumem ankor plis ver Allah Taala. Pou termine, mo pou mansionn sa extre kot Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam, li pe adres so jamaat limem, kan li pe fond sa fortres la, li dir, mo pe donn bann instriksion a mo kominote, a mo jamaat, ke takabbur se bacho. Res lwin avek larogans. Parski Allah Taala, li ayir larogans. Petet zot pa pou realiz exakteman seki larogans ete. Me ki pou fer sa ler la? Hazrat Masih Maud alayhi salam, li dir koumsa, me vinn aprann avek mwa. Vinn aprann avek mwa parski mwa mo koz avek le Ruhul Qudus. Khuda ki ruh se bolta hoon. Mo koze selon Allah Taala so ruh. Donk, res pre avek le Mesi Promi alayhi salatu wassalam. Dan Izala al-Awham, Hazrat Masih Maud alayhi salam dir, "Ey mere dosto, o mo bann kamarad, bann ki finn rant dan enn silsila-e-bait, ki finn rant dan sa pak de bait la avek mwa, ki Allah Taala ed mwa e ed zot tou pou fer bann tel zafer ki Allah Taala pou kontan. Zordi, zot enn tipti group, petet, bann dimoun pe get zot, pe riy zot, petet, zot pe pas par bann difikilte, petet, selon Allah Taala so promes, finn dekrete ki kan pou ariv le moman, dan tou direksion, zot pa pou tonbe. Pou ena difikilte, bann dimoun pou persekit zot, selman zot bizin res ferm ek zot bizin kontigne persevere." Dan Fath Islam, ek mo terminn lor la mem, dan Fath Islam, Hazrat Masih Maud alayhi salatu wassalam, kan li pe fond sa fortres la, li dir, "Dunya mujhe qabul nahi kar sakti." Sa lemond dan ki nou pe viv la, bann dimoun mondenn, zot pa pou kapav aksepte mwa. "Kyunki main dunya mein se nahi hoon." Mwa, mo pa form parti dan sa lemond la. Selman bann dimoun ki ena enn degre, ki ena enn tigit lot dounia dan zot. Sa bann dimoun ki viv pou lot dounia la, pou lot lemond la, zot, zot pou aksepte mwa. Bann ki rezet mwa zordi, zot pe rezet Allah Taala. Zot pe rezet selwi ki mo reprezante. Bann ki pou atas zot avek mwa, be zot pou atas zot avek selwi ki mwa mo pe reprezante. "Mere haath mein ek chiragh hai." Mo ena enn lalimier dan mo lame, enn lalanp. "Jo shakhs mere paas aata hai," bann ki pou vinn kot mwa, bann ki pou vinn ver mwa, "zaroor wo us roshni se hissa lega." Zot pou gagn sa lalimier la. Nou pa pou kapav gagn sa lalimier la si nou res lwin avek le Mesi Promi alayhi salatu wassalam e le khilafat zordi. "Magar jo shakhs wahm aur badgumani se door bhagta hai," me selman selwi ki res lwin avek dout e bann lezot kalite, bann dout, be zot, wo zulmat mein daal diya jayega. Zot pou res dan nwarte mem zot. "Is zamana ka hisn-e-haseen main hoon." Mwa, mo sa forteres ki personn pa kapav penetre dan sa lepok la. مجھ میں داخل ہوتا ہے، وہ جو مجھ میں داخل ہوتا ہے، bann ki pou rant dan sa forteres la dan mwa, وہ چوروں اور قزاقوں اور درندوں سے اپنی جان بچائے گا۔ Bannla, zot pou res proteze depi bann voler, depi bann dakou, e depi tou kalite bann bebet oubien bann zanimo ki res dan bann lafore. Sa trouv dan Fath Islam, Rouhani Khazain. جزاكم الله، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، حضرت محمد مصطفیٰ، حضرت محمد مصطفیٰ، غلام احمد کی، غلام احمد کی۔